Iyaro tingkat perceraian dalam sebuah daerah mega ladde. Bahkan data di Kabupaten Sidrap, dalam 1 tahun itu ada 100 janda yang diproduksi. Ada 100 janda. Jadi 100 to masserang di lalenna sitaungnge. Magi? Ai, cakap dulu. Ulangi dia mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai, malu dong mopa. Purani tu minum es buah. Purani minum es buah. Sisa pidi, teman-teman sih, Kak Pemang. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih. Mamagi-magi yo kubali bere sellekku narekko megi inrenna ma ifalomori Puang Allah Taala ifakkami inrenna. Iyaro makkeda amin berarti megi inrenna. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama zina. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sining tomatoa malebbikki, silessureng malebbikki, jamaah walimatul urs engkae ri maseri Puang Allah Taala. Alhamdulillah. Nasaba engkana mo Puang Allah Taala nawarekki sisege egana pappenyameng, matopada maddeppungeng ri lalenna iye onrong mabbarakka'e, mattampae barakka manginri pammase nennia madarare ininnawa. Mammuare'i barakka'na aseng-asengenna pakkasiwiang bottingetta ri lalenna iye essoe. Natalle mallebbang massanra massama na de'ga nafassangadi Puang Allah Taala. Nasalewangeng to mapparentata, nasiruju-rujukeng to massisumpung loloe, nataratte pabbanuae, nattiru bulu kalolo campedda'e, natabbakka maneng parakkosenna ana' dara welang-pelanna to kaloloe. Nabbancang maneng janda-jandae, iparappe'i ri anak muda. Amin. Amin. Jamaah walimatul urs yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini merupakan ceramah yang paling sulit bagi saya selama karir saya. Ketika ceramah, nasaba mega guru-guruku di yawa. Nasaba engka guruku Pak Ambo Ase, Pak Guru ka Pondok Pesantren Ase Aja Macanang. Engka to guruku Pak Haji Alwi. Jadi iya tu pangantara bottitta to Fuanrita. Iya ijokkai makkakkue to Fuanrita to. Namo kepala desata to Fuanrita to. Jadi ustaz maneng. Jadi iya kalole termasuk daerah to Fuanrita. Maneng kasi ja yolli mancaji penasihat pernikahan. Nengka nami gurutta. Seandainya wisseng makkeda engka gurutta Ambo Ase, engka gurutta Haji Alwi, de ujokka. Tapi takkala engka natu, engka na iundang aku, terpaksa. Jadi kepada gurutta dimohon ya, nakko engka kesalahan matu mohon kerjasamana. Ya, seperti itulah kira-kira. Jemaah walimatul urs yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iye anakta e bottingngi ri yolo alebbiretta maneng, termasuk anak gurukku ki sikolae. Anak gurukku kelas 10 MIA 1. Saya mengajar fikih di Madrasah Aliyah Negeri Wajo, salah satu murid saya. Mattengngangngi wabseng. Asnina makkedai sibawanna de igaga. Makkedaka tegi lallo, tegi lo de gaga iye. Makkedai de igaga, Pak. Mage, pokoknya de igaga. Aga kejadian? Pergi berputus kata. Oh, pergi mappettu ada. Maneng kenulle. Gurummu lagi mega mopa de nabotting. Termasuk iro nange mengaji. Depa tu nabotting iro. Anrasaki. Depa nabotting padahal umur Asnina dua kali lipat umurna iyaro nange pengaji, dua kali lipat dibandingkan umurna bottingnge. Macani 30 dengan botting. Iga depa nabotting. Jaji mega gurunna nabetta. Seandainya de umagatti botting nabetta tokka iya. Pak nabetta ro kakana botting, nawila kakana nawila tu gurunna. Luar biasa ini Asnina. Jadi aja khawatir, menikah di umur yang muda itu punya banyak hikmah. Termasuk benena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ritellai Aisyah radhiyallahu anha, Nabi menikahi Aisyah di saat Aisyah berumur 9 tahun. 9 tahun. Tapi di antara semua istri Nabi, jolo, siaga benena Nabitta? Siaga? Mega di, mega, mega. Ya, daripada keteppu-teppuki. Lebbi makkeda mega, mega. Ada pendapat yang mengatakan sembilan, ada yang mengatakan 12, ada yang mengatakan 13, bahkan ada buku sejarah yang mengatakannya 14. Dari semua istri Nabi, satu-satunya penghafal hadis terbanyak di antara semuanya adalah Aisyah radhiyallahu anha, menghafal lebih dari 2000 hadis. 2000 hadis. Idi meloni mate depa ga hadis iyafala. Betul? Engka naga hadis iyafala? Kena? Kena? Makkeda mega, makkeda gurutta, ku tadi itu makkunrai, de melo mengaku. Nah, jemaah walimatul urs yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman persoalannya, yakko meloi botting orowane makkekko ya, biasa nawita, sibawa makkunrai, de gaga tu persiapanna. Samanna makkeda yakko engkana duit menre, engkana mahar, sadia tona iya wedding na botting. De na guru jolo. Iyanatu nassabari kenapa tingkat perceraian itu lebih banyak daripada, iyaro tingkat perceraian dalam sebuah daerah mega ladde. Bahkan data di Kabupaten Sidrap, dalam 1 tahun itu ada 100 janda yang diproduksi. Ada 100 janda. Jadi 100 to masserang ri lalenna sitaungnge. Magi? Nasaba de'pa gaga paddissengenna, paddissengeng allebiningenna, nainappa tama riasengnge allebinengeng. Iyatu nassabari nasengnge to riolota, nasengnge anre gurutta Pak Hikmai, makkeda engka tu riasengnge paddissengeng laleng boco. Pak, engka riasengnge paddissengeng laleng boco. Iya maneng ro parellu to iya guru. Addeppeki ri tomatoatta, addeppeki ri indo'ta, ambo'ta, neneta, nene, ambo, pagguruka jolo, pagguruka melo na botting, ajakkamani botting bang, de wisseng makkeda aga ipego. Narekko puraka botting, nasaba makkeda to riolota, pura de'na, aja mubottingi kuburangnge, narekko de muaggullilingi dapurengnge bekka pitu, mapa ni angkalinga, magi na bekka, magi na dapureng, nasaba ero dapurengnge engka pajena. Iyaro ajena terbuat dari kayu aju-aju, nasaba iyaro kewajibanna idi burane ulori makkunraie, majeppunna engka eppa. Nomoro seddi, aju, iyanaritu bola. Nomoro dua, kaju, anrena. Nomoro tellu, waju. Jadi, Pak Taufik, makkeda Pak Taufik di, Pak Taufik de wisseng makkeda nigi macoa iya galena ga. Sebab iya sebenarnya macoa tona, cuma tappaku mapperi-peri. Udi. Iya. Di Pak Taufik, ko nangi Pak, Bapak Andi Ahmad Mansur, depa ni pantas ya, kada Bapak, depa ga benena. Depa gaga. Iya. Pak Taufik, iya tu wajunna makkekkuae baineta, wajun inreng mofa. Di? Iya, wajun inreng mofa tiaro. Jadi tanggung jawabta tu idi oroane, pabbaju idi oro baineta. Tanggung jawabnya. Jamaah walimatul urs yang dirahmati Allah. Yang pertama onnangnge aju, iyanaritu bola, nomoro dua kaju anrena, nomoro tellu iyanaritu waju, nomoro eppa aju-aju. Agero aju-ajunna bapak. Depa dipaham? Kolingi, aju-ajunna bapak e. Tega rekkuero makkedai gurutta Yusuf Essos makkeda, ellingi benemu amas, ellingi benemu, ellingi benemu amas, ellingi kompor gas, ellingi motor ras. Tapi ya, muni engka motor ras, namuni engka kompor gas, namuni engka amas, namuni engka kompor gas, yakko de gaga paccas, pinri ambulans e. Ah, itu penting. Nah, jadi jamaah walimatul urs yang dirahmati Allah, depa dipahangi. Pakoni memang. Iyaro aju-ajunna bapak e, mate, tuo de gaga nyawana, mate de narapi ajjalenna monro ri sedeppena batu mallengga e. Nah, itu penting. Magini aju-aju, sediani? Ya, insya Allah, siap, siap. Insya Allah. Nah, jadi jamaah walimatul urs yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro nange kewajibanna orowane lao ri makkunrai. Nasaba makkeda tu gurutta, aja lalo mupubene, termasuk yang engka hadir, wah, mega mopa wita dena botting. Botting ni magatti. Aja na mita ladde, termasuk ero na pengaji, botting ki magatti. Nasaba magai, nasaba sirakattu sempajang sunna'na iyaro. Sirakattu sempajang sunna'na iyaro to pura botting, lebbi malebbi pi bekka 100 kali lipat dibandingkan iyaro sempajang sunna'na kallolo. Jadi harus memang. Nah, jemaah walimatul urs yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kasere-are perlu doang. Pekko carana ya Pak Taufik nanti setelah bottikki matu, weddingngi makkeappalang manengngi sininna jama-jamatta. Aja-aja tasengngi makkeda sempajang tu bapak kasiang, salawat bapak kasiang, passidekka bapak kasiang, haji bapak kasiang. Tapi sininna iyaro aga-aga nennia jama-jamatta ri Sengkang wedding manengngi mancaji pakkasiwiang. Pekkoi carana wedding mancaji pakkasiwiang? Iyaro narekko subuh tabaca, iye parellu doangnge nassubu pattarekae, nassubu pattarekae. Sebelum jokkaki ri jama-jamatta ri subuh, narekko meloki jokka ri kantorotta, meloki jokka ri dare'ta, tokota, nennia sininna jama-jamatta, tabaca, "Allahumma kfini bihalalika an haramik, wa aghnini bifadlika amman siwak." Tahalani. Ulangi sisebbi. "Allahumma kfini bihalalika an haramik, wa aghnini bifadlika amman siwak." Iyatona paddoang ibaca narekko mega inretta ri bangnge, mega inretta, mega cicilatta, de'pa naleppa arisatta, tabaca iye. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi bacai paddoangengnge, namuni iyaro inrenna pada loppona bulu ulaweng, majeppunna napaleppai Puang Allah Ta'ala. Sisebbi, "Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak." Tahalani. Ai, makkipasi. Ya, terakhir ni balik. Ini kan itu makkipasi aja. Campuran ni, campuran ni. Dia meta. Terakhir. Insya Allah, Pak, biar ko mana siap pernikahanka. Biasa tu dia meta. Najaji si, wija. Di, insya Allah to pema madeppu maneng siki kue ri acara yang berbeda, yaitu acara akikah. Amin. Amin, insya Allah. Pak, biasa aku jo kak mana siap mappakkue, depa namaga, kasi. Depa namaga, akikah si. Engka 9 bulan 10 hari setelahnya, akikah ni. Engka to sitaung, akikah ni. Engka to 2 taung, akikah ni. Engka to 5 bulan mi, akikah ni. Engka to 5 bulan mi. Leha. Mega rupanna, Pak, di? Mega rupanna. Nah, jadi matu, iyaro matu, terakhir ladde ni, terakhir ni, insya Allah to pemeng, to engka maneng si maddeppungeng ri onrong di tempat yang sama, diasengnge akikah. Iyaro akikae perlu dipaham, dalam rentang akikah sampai tahun depannya, engka tu ramalang narapi. Pudi ramalang, apakah bulan 4, bulan 5. Jadi ri wettunna makkekkue uleng 11. Jadi insya Allah sekitar bulan 9 tahun depan, yakko sesuai perhitungan, engka maneng siki maddeppungeng akikah. Acara akikah, insya Allah, Pudi, maddeppungeng maneng siki kue. Ko wedding aja na susu beddata ko lesuki. Apa lo siki pemeng lesuki ko pemeng kue. Ya, seperti itulah kira-kira. Yakko lesuki pemeng kue. Sebelum ero engka rentangna ramalang, iyaro narekko ramalangngi, biasanna makkunda narekko, aga senna ya? Bertamput ya, bertamput. Malise lah, malise ceritana. Yakko mattampuni makkunraie, biasanna tu de nappuasa. Cocok, Bu, di? De to ne mana, tapi biasa de nappuasa. Cocok, Ibu? Selama berapa? 30 hari. Yakko 30 essona de nappuasa. Toppe menna, de si nappuasa karena menyusui. Toppe menna de si nappuasa. Saya jolo, saya tahu mappasusu. Satu. 2 tahun. Haulaini kamilaini liman arada an yutimma radha'ah wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. 2 taung mappasusu itu makkunraie. Jadi sitaung matampu, sitaung mappasusu, 2 taung mappasusu. Jadi siaga inrenna puasana? Aserani pulona inreng puasana. Nampiro seddi anakna. Nah, sisenna matu purani mappasusu, meloni mappuasa, matampusi. Magi natampu, de wissengngi. De wissengngi. Sisenna purana ro de si nappuasa, magi nasaba matampusi, toppe manna menyusui, toppe manna menyusui, sehingga iyaro 6 taung de nappuasa. Sehingga 9 kali 2, 190 inreng puasana depa nawajai. Nampi melo mappuasa makna, matampusi. Magi natampu, de ya wissengngi. Tatanai bawani to matampu. Akko to tellu tosi bema de si nappuasa, magi de nappuasa, nasaba pura si matampu, pura si matampu, de si menyusui, sudah menyusui, menyusui lagi. Sisenna pura si matu. Pura si mappasusu, magi matampusi. Makkuniro di, makkuniro. Ya. Artinya, engka tu makkunrai 10 taung de nappuasa gara-gara mabbarutu anakna. Engka buto? Engka magi nasaba engka pantangan ri alena na, apa namanya, dalam segi agama bisa tidak berpuasa. Pekkuni pale carana iwaja inreng puasata. Jadi matu pada sitanai-tanaini, makkeda siaga ni ri inreng puasaku, iya 10 je dua ya anakku. Nah, pada mabbilani. Yakko pale ya Ustaz, pitu anakku siaga inrekku he. Tabilangenni aleta, masa ya silo bilangekki. Nah, kira-kira seperti itu nantinya. Nah, piko carana solusinna? Solusinya adalah ketika de'na puas, itu kasi makkunrai de' nulle mappuasa callalena. De' nulle. De' nulle. De' nulle mappuasa callalena. Nero nassabari di burane harus mengerti. Tegi monro harus mengerti. Iko mappuasa beneta, appuasa Senin ka. Senin Kamis ki idi. Yakko Senin Kamis ki mappuasa, ibu e mappuasa kalla, insya Allah dalam jangka waktu 3 sampai 4 bulan, leppe'ni itu inreng puasana lalenna siulengnge. Magi sibawaki manre subuh, sibawa tokki matu ko bukaki, kembali terjadi suasana seperti pengantin baru kembali. Jadi pada lesuki matu, abila manaki siagani inrekku kasi iya. Jamaah walimatul urs yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja kamane makkadaki pura mafidya selesai ni barang de' pa. Fa iddatun min ayyamin ukhar, diganti di hari-hari yang lain. Jemaah walimatul urs yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, semakin kencang saya lihat angin, semakin panas pula udara, semakin kencang tokki wita makkipas. Iya naturungi fuse, idi naturungi famase. Idi mangingi mengkalinga ka, iya mangingi tu mabbicara, nangingi pada ngingi sanggara jamu mani bawang newa sikanangan. Burung nuri, burung cendrawasih, sekian dan terima kasih. Buah anggur, buah duren, buah apel, buah mangga, itulah sebagian nama-nama buah-buahan. Sebelum saya akhiri, mari kita senantiasa menundukkan kepala kita. Aja lalo tasale onrong atudangetta sebelum yello doangi iye kedua mempelai, sehingga tahun depan insya Allah kita akan kembali bertemu di tempat yang sama dengan acara yang berbeda, sehingga keduanya menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وجميع عبادتنا يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وقرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.